Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Husnul Fadila, Prodi S1 Keperawatan semester 7 Universitas Medika Suherman. Di sini saya akan melakukan terapi akupressure untuk mengatasi batuk dan pilek. Tugas ini saya buat untuk memenuhi tugas praktikum mata kuliah terapi komplementer yang diampu oleh Ibu Nurse Yulidian Nur Pratiwi, Eskep MKep. Selamat menyaksikan. Selamat siang Ibu. Selamat siang. Perkenalkan, nama saya Perawat Husnul Fadila. Di sini saya akan melakukan terapi akupressure terhadap Ibu. Boleh perkenalkan nama Ibu, usianya berapa, terus apa yang sedang dirasa sekarang, Bu? Nama saya Yulianti, umur 25 tahun. Terus gejala lagi batuk sama pilek. Oh, baik Ibu. Nanti saya akan melakukan terapi akupressure untuk batuk dan pilek terhadap Ibu ya, Bu ya. Kurang lebih waktunya 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Boleh. Baik. Jika Ibu bersedia, boleh kita mulai sekarang ya, Bu ya. Baik, sebelum dilakukan terapi akupressure batuk pilek ini, saya akan menjelaskan tujuan kenapa saya melakukan terapi akupressure batuk pilek terhadap Ibu, yaitu untuk mengurangi batuk pilek terhadap Ibu dan untuk merelaksasi tubuh Ibu ya, Bu ya. Baik, kita mulai sekarang ya, Bu. Sebelum melakukan tindakan, sebaiknya kita memakai hand sanitizer, Bu. Ya, Bu ya. Baik Ibu, bisa kita mulai sekarang. Boleh ngaput tangannya diangkat. Titik yang pertama yaitu sini ya, Bu ya. Maaf ya, Bu, agak saya tekan. Sakit, Bu? Enggak, baik. Tekan selama 2-3 menit. Selanjutnya tekan 2-3 menit. Baik Ibu, sini ya, Bu ya. Ini pergelangan ya, Bu ya. Bawa pergelangan. Tekan urut-urut sampai 2-3 menit. Karena ini adalah titik-titik yang menjalar ke paru-paru ya, Bu ya. Jadi titik-titik ini tuh bisa menghilangkan batuk pilek, terus pokoknya yang berhubungan dengan paru-paru seperti bronkitis, asma. Di atas pergelangan siku-siku. Di sini ya, Bu ya. Tidak boleh dekat sendi, jadi harus ke atas. Sendi sini. Ini sendi kan ini nih. Ini. Ya, Bu ya. 2-3 menit. Selanjutnya di sini. Maaf ya, Bu, agak sedikit tekan. 2-3 menit. Selesai, Bu. Baik Ibu, setelah dilakukan tindakan, bagaimana Ibu? Apakah yang Ibu rasa sekarang? Agak udah enak gitu, agak enakan sedikit Ya. ya. Dari pernapasan Agak lega ya, Bu ya? Terus badan juga enak ya, rileks. Oke. Baik Ibu, sudah selesai ya, Bu, dilakukan terapi akupressure terhadap Ibu. Jika Ibu membutuhkan bantuan saya atau ingin dipilih lagi, boleh hubungi saya, Bu ya. Siap. Terima kasih sudah memeriksa, Membantu. membantu. Ya. Bersama Ibu.